Lai bana lai pai ka Bukik Tinggi, ka Padang Panjang pulangnyo sanjo. Walaupun Batam kota industri, namun manyawer. Wai, 10 dolar babagi duo, dasar. Ah, batutuik mencok. Karuak lah nan merah. Mak, langsung. Tak ada lagi kenek. Babisiak ka lepai, kalau khusus dolar ko, pai, jan masuak ka kotak, pai, payah mambagi, ko langsung ka lepai, kecek. Jadi, alhamdulillah, 50 ringgit, 50 ringgit RM, wah, luar biasa. Iyo dak? Sorry, Mak Datuak, yo. Spesial nan babeda, ado nan RM, ado nan Singapura, ado nan rupiah. Khusus rupiah masuak kotak. Itulah kelebihan. Spesial untuk Uda nan baju biru, sia kalau Uda? Rindo, Rindo. Ketua futsal, event futsal Patanggo Batu Haji, jadi Uda kito ko, salain dari manggaleh di siko, juo bolak-baliak Singapura, Malaysia. Ha. Ha? Indak dalam karuang lah ni. Ujung-ujung masuak kotak je, Bapak Ibu. Lai bana ka Pakanbaru, ka pulang ari lah sanjo, mancaliak Uda nan baju biru. Ondeh mirip bana jo mandiang Pak Suharto. Bukik Tinggi jo Sungai Puang. Pakan Rabaa dahulu. Dari jauah Uda lah dada, apo mukasuik di hati. Makan jeruk, makan jeruk, lebih kurang. Baru 50 ribu leko aja kan. Nah, ganti Uda. Di ma kadai Uda ko ni? Hah? Di ma? Apiari, sia namo Uda awak ko? Asril. Nah, urang Tanjuang Barulak, Barulak, Barulak itu. Takuik dah Asril ka kanai tembak, sapatu sapasang di dando juo. Kapalo galeh tu di asiang bisuak Asril. Gila dah Asril lah masuak tu kau. Yalah, kali ko spesial untuk uda-uda kito yang berpartisipasi malam kini, yang magiah bungo-bungo sosialnyo, agar kesenian awak tetap taruih. Khususnyo untuk Endang-Endang Minang, Gandang Tambuah, Bah Tambuik Pasa pun ado di siko. Ni ado, ha? Sisi ado tuai kawe dia. Lah salasai dah tu mah. Jaleh ukuran saku lepai, gue sepatu lepai. Duo ukuran lepai ko dalam kapalo Dasril ko mah. Bisuak dituruik ka Apiari tu nak. Iko buat Pak Nelson 6 tahun ko, Pak Nelson. 6 tahun. Memang bali di Singapura. Asli kito bali di Singapura, jo dolar Singapura. Kini ndak paralu kito ka Singapura walaupun corona, di Apiari sajo lah. Khusus untuk Dasril ya. Ya, Bujang Gayam masih bersama Dinda. Hey, Raja Pai. Yo, ha, ha. Hari Raba pukua 1, hari Jumaik pukua 2, hari Uda lai katuju, agen parbatua di lai tibo. Yo, kok ka berak, kok ka bangih, namun Asril di dando juo. Kok ka berang, kok ka bangih, namun Asril ka dando juo. Bialah lepai nan badendang, lagu lamo lah ka jadi juo. Arok Uda lai ka datang, kironyo sato bagoyang sajo. Kok ka berang, kok ka bangih, tapi Urang Gepar, pemuda Gepar patah saleru, yo. Ika berang, kok ka wangi. Ondeh Bang Anis di mata ganyo, ai. Kok ka berang, kok ka wangi. Ondeh Bro Anis manyuruah sajo. Asa lai dapek manunggu aler. Barena daruah giliang juo. Toke petalu alun manyawer. Pandai pulo nyo kalau diumbuaknyo. Kok ka berang, kok ka wangi. Abang Nelson nyo galak pulo. Kok ka berang, kok ka wangi. Namun awak ka bagoyang juo. Batua dah. Batua. Mama Ambo Arif Caniago. Mulai kalua. Nabiullah. Hei, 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 hei. Ha. Iyolah. Indak paralu digoyang bana, kasiang bagoyang. Saketek tapi balanjuik. Alah gilo babisiak sajo. Ketua Tiku kan lai datang. Lah dek ulah awak tabedo. Nan kawan ko main balakang. Kok ka berang, kok ka wangi. Tukang keyboard awak nyo kijuak juo. Kok ka berang, kok ka wangi. Iko lagu urang Piaman ko namonyo. Andek awak kakak-kakak. PKDP yo rami pulo. Mancaliak uda babaju kotak-kotak. Barang sadang basawanyo banyak pulo, yo. Kok ka berang, kok ka wangi, sia. Awak manembak sampai tabao, ai. Lagi musiknyo. Nah, iko goyang enak, tak paralu kancang-kancang bana lagu kini. Saketek tapi mandayo. Ahai. Ha, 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 ha. Asile pairang batu sangka. Ka Batam nan badendangnyo, baru salai ringgit kalua, kawan lansuang lah taroma sajo. Haji Manyo.